Kidam tang penangana jak kiding pen dai thora radakar I lake dai thora long kido dai thor mini primary health center hem mesenang ji lapen bangso dimalong doctor atum anstame chido thip nang ji pusi kar I padu pon bom lo munira kai long ke kisu kyun eke iprang sido lapen kisu lo pulote te bok het mesen se kachilang hem donang ji anlote kisu kyun epen jok unpo lasong si dai thor mini public health center hem along non malom kikim kerang pon bom lake EM Richard Tokbi kabor ilapen medical EM surjarong par mesena kam ke claim apot radatum kachuro padopon Ladak dai thor mini primary health center along doctor nurse atumta duty chiklem pon verpen ladak dai thor arong alom ke patient atum dopik pik an lasila puson dai thor mini primary health center ahem ave ki ruithu proi kasemar nang ki pike mesen lo puta ningje pon rinti Lapen isi kacuning rike non amat boundary walabang dovek nangji lapen mesena gate dovek nangji gate along Daithor Primary Health Center pu tok nangji puta medically em surgerong paraphan chuning repon thu Lasi ladai litum theklong lo non abang ke council ben initiative NC non ama renovation asayang deng ladak claim pon bom lasi choro parpik lo aprang si ladak duar bagri local MNC anparta education em in charge age Richard Tokbi alang li kedam tanga por pen stame la solam chak rada phan chipi pen puthot ladak klang dak rada phan alang litum lam chak chipi pen teng claim pon por la pen first time choro par pik lo Karbing Long Autonomous Council Chief Executive Member ake hai Dr. Tuliram Ronghang alang lisitame rat kachuningri ateng pen alang litum Daithor rada long sitame la kesu kechelang hem misen nei pu matha pensi renovation ladak nongdung asai claim pon bom lo laso hospital ke 1956 se establish lo ladak benar long mata lo laso phi pena bang ke ladak thangna ta ke pa claim ki pa mi pona saya wede lo sitame pini abang ke puthot 2024 ning kan bang ke Daithor rada phan isi mesen ang thelitum je thek polong lo se kechelang hem akenang sot adim abang puthot mesen nei punang claim pi la sona thaksini tum chuniri pon kangtung ladak contractor ke hai tum hastame nin government atum ge bang nang piwerwe la si ipong nang pi hol leni tum la nang selam pi pame asonte busini tum local hin benstame la contractor atum aphan chuniri pen pachini pon iglo News report Karbiang Long Live